Yog hnub tim xya ne, leej twg yug hnub tim xya los hnub vas thib xya? Cov yug hnub vas thib xya mas yog cov kuv tias perfectionist. Cov no mas kuv muab piv txwv na, peb cov no yeej kawm ntawv siab nyob Amelikas teb, tiam sis peb tsis ua ntawv Amelikas tsis zoo npaum cov yug nyob teb chaws no. Mas yog cov uas neeg hais tias yog perfectionist mas piv xam tias kuv sau ib daim ntawv no tas mas twb yog tag lawm los coj mus rau nws, nws tseem kho ntxiv, nws tseem ntxiv rau lawm thiab. Mas nws nyiam txhua tsav txhua yam tsuas yog perfect xwb. Mas cov no mas nws tsis tshua muaj phooj ywg coob na, rau qhov tias dab tsi nws ua mas nws pheej tias nws qhov thiaj yog xwb. Cov phooj ywg nrog nws mas yog cov luag ntshaw kev pab ntawm nws xwb. Ho yog cov uas phooj ywg ntse li nws lawm ces lawv yeej tsis tshua lam txav ti nws, lawv tias, o, yog no mas hais dab tsi los nws tias nws zaj thiaj yog xwb. Ces ib los nws tias nws yog, ob nws tias nws yog, es peb li yeej tsis zoo li es nws li thiaj zoo tshaj xwb no ces cov perfectionist no ces lawv kuj tsis tshua muaj phooj ywg. Tab sis cov perfectionist na, cov neeg yug hnub tim xya na, mas nws muaj lub zeem muag deb, lub zeem muag ua ib tug thawj coj, thiab nws ua hauj lwm mas nws ua hauj lwm hnyav heev na, ua hauj lwm hnyav os. Mas nruab hnub hmo ntuj los nws yeej ua hauj lwm, nws muab nws lub luag hauj lwm no tseem ceeb tshaj qee zaus, tseem ceeb tshaj nws tsev neeg. Ces tej mas nws khwv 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 ces nws tsis nco qab txog nws tsev neeg, los nws tsis nco qab txog cov nyob ntawm ib ncig na. Cov uas yug vas thib xya mas tsis yog cov neeg siv nyiaj loj na, tsis yog cov neeg siv nyiaj loj. Thiab cov yug vas thib xya mas nws tsis yog cov neeg hais tias feeler type, es nws yuav tsum, nws yuav muaj qhov tias, ntshai tsam lawv xav li no rau kuv lauj, ntshai tsam kuv ua no lawv, zoo li na. Cov vas thib xya mas nws tias kuv xav tias yog li no ces ua li no lawm xwb. Ntxiv ntawd cov uas vas thib xya mas nws feem ntau mas nws uas muaj qhov uas sixth sense. Sixth sense no mas peb tib lus Amelikas mas peb muaj five sense, ces nws muaj sixth sense no ces ntxais txais lus Hmoob tias nws muaj ntsis hnov lus rau sab nruab yeeb. Los tej npam yog cov uas vas thib xya no yog tias nws sawv ua ib tug niam neeb los txiv neeb no ces tus no mas yuav ua neeb leej heev os na, cov no vas thib xya. Ces yog li ntawd uas muab tswv yim rau cov yug hnub tim xya ne, koj yuav kho koj tus kheej li cas? Koj puas yog cov neeg li kuv hais dhau los no na? Yog koj yog ib tug neeg pheej tias kuv zaj thiaj yog xwb, kuv thiaj yog perfect xwb, kuv thiaj paub tshaj nej xwb, yog koj yog hom neeg ntawd no ces koj yuav muaj phooj ywg tsawg. Ces yog li ntawd, koj yuav tau kho koj tus kheej, tsis tau tias koj yuav tsum mus hloov kom tias kom haum lwm tus lub siab. Koj tsum paub tias tej lub caij twg koj cov phooj ywg mas lawv muaj cov uas yug vas thib ib txog vas thib 31 na, lawv nyias muaj nyias txoj kev xav. Es koj yuav kom tus vas thib yim no zoo li koj, koj kom tus vas thib rau no zoo li koj, ua tsis tau li ntawd, koj yog tus vas thib xya. Ces ntawd koj tau hloov koj tus kheej kom haum nrog luag tej lub caij thiab, es yus thiaj muaj phooj muaj ywg. Nco ntsoov tias peb ua neej nyob es tsis muaj ib tug tias yog tias uas zoo tas tas 100%. Lo lus Amelikas tias there's no one is a perfect person na. Ces yog yug hnub tim xya no mas, cov yug hnub tim xya no feem ntau mas yog sab ua hauj lwm no yog feem ntau los ua rau sab politics, legal, attorney, doctor, cov tias mus daws luag cov teeb meem na, cov hnub vas thib xya na.